Изеннер прайзына, мин пазох хакас тілінеңер пу кӧзідігні пазарға сағынчам. Сылтап пол парды мына пу улуғ нимес пост, адалча «Уэльский опыт возрождения родного языка», паза андағы ӱндезіглер, мин тирчезім. Ну, мин сағынчам ӱндезерге, амды позым ӱндесчем видео хоостыра. Сылтағ пір ле, піс интернетте хакас тілі ибіре хоостыра кӧп чоохтасчабыс, пазох кӧп чоохтасчабыс, газетада піс иди кӧп чоохтасчабыс, «Хабар» газетада чоохтасчам. Прай чон уғаа пичееленче, тадар тілі чітчеткен ниме, я. Че кӧріңер, ниме пол парча сынында. Сынында піс ибде чоохтаспинчабыс хакас тілінең, я, аннаңар даа пістің ӧӧн сылтаа, мин санапчам, пасталча сӧбіредең хайди даа полза. Ол пілдістіг, аннаңар, но ниме идерге кирек піске, иң пурнада, хайди мин сағынчам чізе. Ну, пурнада пастирға кирек хайдағ даа полза, мин санапчам, хакас тілі ӱчӱн кӧні нандырығлығ кізілердең. Ну, кӧрімге алза, мин позымнаң пастирға кирексім, я. Мин хайди-да чуртаста хакас тілінең айғасхам, хайди-да аның кӧні текстігізім, аннаңар даа пастирға кирек тізем, хайди даа позымнаң. Мин позымның адын аларға кирексім. Я, минің адым Сибдей, мин хакас тілі ӱчӱн хайди-да турысчам, я, аның ӱчӱн хайди-да сағыссырапчам. Ол сағыссырас ӱчӱн мағаа пірдеезі ахча тӧлебинче, хайди-да вот аны чуртасха кирерге кирек. Ниме мин итчем андағ сағыссырас хоостыра чізе? Я, мин сынап та сағыссырапчам хакас тілі ӱчӱн, я, мин хайди-да пичееленчем тадар тілі чітчет. Аннаңар кӱстенчем идерге иң пурнада, мин санапчам, піске, тадарларға, идерге кирек сайт. Кӧбізі аны ниме салбинча, хайди-да алай хайығ салбинча, алай ба санапча, ол иділҷең ниме нимес, че сайт ол иң пастағы среда общения, хайди тіпче Евгения Торокова. Піске среда общения кирек тіпче. Пістің среда общения чоғыл. Сынында сайт ол иң пастағы среда общения. Кӧрімге алза, ам сых парды пост, я, хынығ пост, ниме пу, «Уэльский опыт возрождения», уғаа хынығ видео, мин аны кӧргенде морсындым, пазох чапсыдым. Че піс мында пасчабыс тадарлап, я, анзы мағат, кӧріңер. Че піс хай сайтыбыс? Піс Фейсбуктазыбыс. Ол американский сайт, орыстап чоохтаза, я. Пістің позыбыстың тадар сайты чоғыл. Пасчабыс хакас тілінең ӱндезіглерні, че кӧріңер, хайди піс пазох хакас тілінең ӱндезіглерні пасчабыс. Пістің хакас шрифтері чоғыл. Ӧӧн тадар тілінең кӧні айғасчатхан кізілер ам даа постарының компьютерлерінде хакас шрифтерін турғыс полбинчалар. Ол иң пастағы сылтағ, мин санапчам, аннаңар даа кӧрерге кирек хайди даа посха, пастирға кирек постың, мин пазох чоохтапчам, аны кӧні хакас тілінең кем чӱрексіпче, аның ӱчӱн чізе. Мында вот син нандырчазың піди, иди кӧні чоохтап полбассың, аннаңар даа кем хакас тілінең сағынча, пасча, чӱрексіпче, хайди даа кирек пастағы тадар шрифті кирек олаңай ла. Ну, тузаланарға кирек, аны сыбыра ӱгреніп аларға кирек. Постың культуразы, я, постың кирексінізін ӧӧн тадар тілінең хоостыра апарарға кирек ле зе. А піс хынчабыс чоохтазарға, чоохтанарға, я, прай чоннаңар чоохтасчабыс, вот пістің чон, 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 прай чирде чон, я, хаҷан тіпчелер тадар чон, мин сынап чоохтазарға, хайди-да хынминчам ол терминге тадар чон. Тадар чон ол чон, аның ады ла ол, а сынында полған на кізі ол полған на кізі. И полған на кізінеңер чоохтазарға алынча чарир, и полған на кізінің позының оңдайы пар, я. И чон ол кізідең пӱтчеткен ниме. Евгения Торокованың пӱтче, я, Тамара Герасимовна Боргоякованың пӱтче, минің пӱтче, Герман Танбаевтың пӱтче. Че хакас тілі ӱчӱн кӧні сағыссырастығ кізілернің пірдеезінің постарының тадар сайттары чоғыл. Сайт, мин санапчам, ол иң пастағы, иң пастағы, иң ӧӧн кӧрімнернің пірсі. Ағаа пірдеезі хайығ салбинча, амға читіре хакас тілі ӱчӱн чӱрексіпчеткен кізілернің пірдеезінің тадар сайты чоғыл. Піс, я, піс пасчабыс книгалар, піс пасчабыс наука тоғыстарын итчебіс, піс театрда ойнапчабыс, артисттер сарыннар сарнапчалар, я. Піс хайди-да тоғыснаң айғасчабыс, че ноға пістің чоғыл артыхти, сала артыхти, ол сала артыхти тоғыс, я. Кӧмезігі итчең ниме ол сайт. Кӧрімге алза, вот, мағаа кирек хайди даа тадар фольклор хоостыра иділчеткен ӱгредігліг хайдағ-да мындағ наукаҷа, наука кӧрістері хоостыра иділген тадар сайты. Мағаа кирек ол, Евгения Торокова аны идерчік ол сайтты, мин санапчам, тудырчых ол сайтты, кӧрерчік позының кӧні тоғызы хоостыра, хакас фольклорынҷа тадар сайты. Мағаа хайди даа кирек хакас текстерінің, тадар сарыннарның текстері хоостыра иділген сайт. Кӧрімге алза, аны Герман Танбаев, Герман Гаврилович ол сайтты мағаа тудырчых. Ол идерчік, я, ол кӧні палғалыстығ кӧглернең. Ол аны тудырчых. Мағаа хайди даа кирек наука тоғыстарына хайди-да хакас тілі хоостыра сыхчатхан істезігліг тоғыстар. Аны тудырча ХакНИИЯЛИ кӧрімде алза, наука, мындағ ӱнетін наука, андағ тирігліг учреждение, я. ХакНИИЯЛИ-ның тадар сайты чоғыл. Аннаңар даа пасти кирек, постың сайт ол иң пастағы, иң кӧрімніг, иң толдыра среда общения. Ол среда общения иң пастағы. Вот мин пу кӧзідігні пасчам, пу видеоны пасчам, я. Кізілер кем тистер, пу среда. Піс чоохтас пастапчабыс, піс кемге-де позыбыстың сағыбысты кӧні сылтағлап адап, прай ниме итчебіс. Че ағаа ӱгренерге кирек, пілдістіг сайт идерге, постың сайтын тударға ӱгренерге кирек, ол пӱӱнгі технологиялар. Мының алнында книгалар полған. Ол технология. Піс кӧнік парғабыс книгалардаң тузаланарға, піс пілчебіс хайди книгалардаң тузаланарға, піс пілчебіс книгалар пазарға. Пӱӱнгі туста анаң артых тее технология, среда общения, ол пазох мин аны чоохтапчам, ол сайт. Сайт ол среда общения, орыстап чоохтаза, анда чоохтазарға чарир. Аннаңар даа мин сағыс хайдағ. Мин тимдезім пістің прай тадарларға кӧзідіп, хайди постың блогын, хайди постың сайтын идерге, хайдағ-да уроктар апарарға, хайдағ-да мындағ трансляциялар идерге, я, ютубта даа ӱнетін алынҷа тоғазығлар итсе, кӧрімге алза, минің ютубта канал пар. Вот, кӧрімге алза, ютубта минің позымның канал пар, и ол каналда мин хайзы тадарлап итчем, хайзы каналын орыстап. Че минің пар позымның тадар каналы, мин аны адап алғам Сибдей Том, мында мин сығарчам тадар кӧбізін, тадар материалларын. Сағыс хайдағ. Полған на кізі постың каналын идіп алҷаң оңдай пар. Мында пірдее сидік ниме чоғыл. Веб-камера ал поларға, паза микрофон. Мыннаң артых ниме кирек чоғыл. Паза ӱгреніп аларға кирек. Сағынчам, хайдағ даа сағыстарымны ӱлес пастирға чарир, я, кӧрімге алза, улуғ хакас тілінең, я. Вот мағаа кирек, кӧрімге алза, хакас тілінең орта пасчаң хайдағ даа материаллар, чоғыл материаллар. А мин, мағаа кирек, полған на кізее ол кирек, хайди хакас тілінең орта пазарға. Пістің, пазох чоохтапчам, науканы айғасчатхан кізілер, я, улуғ Женя Торокова, Евгения Торокова, мин сағынчам, ол апар полча андағ сайт, андағ тӱзедігліг, хакас тілінің грамматиказы хоостыра тӱзедігліг мындағ сайт, я, тӱзедігліг итчең сайт. Мағаа кирек тадар сарыннары, кӧбізіне кирек, мағаа ла нимес. Аны кӧрімге алза, Герман Гаврилович иді ол сайтта, піс хайди-да иткен полғабыс, но тымыл парған, аны пазох кӧдірерге кирек, пазох азахтандырарға кирек, ол тірі полған, мин санапчам, мағат сайт, ол хайди-да. Аны толдыразынаң читіре сығарыбызарға кирек чонға. Хакас тілінің текстері чонға кирек ле, кізілер сахтапчалар сарыннар. А среда чох полза, хайдаң піс аны, вот, сайттар чох полза, хайди піс, хайди ӱгренербіс? А чииттер кӧбізі интернетсер чӧрчелер. Чииттер ам книга хығырбинчалар, олар книга хығырчалар часхынах. Интернет ол иң пастағы информация, я. Аннаңар даа мин санапчам, сайт ол иң пастағы ниме. Ӱгреніп алар, ютубтаң даа тузаланарға, ас полар кирек ютубта канал. Аннаңар кӧрімге алза, піди чоохтас кӧрерлер бе? Мин кӧні айланчам ам Евгения Торокова, паза кӧрімге алза Герман Танбаевха. Ну, хайди дее, олар араласчалар мына пу чоохта, аннаңар даа мин оларға айланчам кӧні. Тамара Герасимовна кӧрімге, я. Ӱндезіглерні ит кӧрерлер бе, алынҷа страницаҷах, Фейсбукта даа ползын. Ну, мағат поларҷых постың тадар сайтын. Мин тимдезім итпезерге тадар сайтын, хакас тілі. Чыып алаларға ахча, вот пу ӱс кізі, пу тӧрт кізі ал полалар. Чыыл полалар пу сурығ хоостыра. Айда 200 салковай, 150 салковай, тадар тіліне салып кӧрерлер, тударға сайты, хакас тілінің сайтын. И ол хакас тілінің сайттары пазағы хакас тілінің материалы. Ну, кӧрімге алза, ӧменең ит полалар. Мин хайди-да форум иткен полғам, Евгения Торокова пілче ол. Ол форум пазох ахча чох сылтаанда ол ус парған. Мин ол форумны тимдезім ам даа сығарыбызарға чарыхха, материаллар ибде хала парған, аның тынын айландыр поларға кирек. Анда прай нинҷе полған материаллар ол хала парған. Че ахча читпин, ол форумны тударға кирек ниме. Ӱгреніп алалар хакас тілінең форум тударға. Алынҷа форум, Фейсбукта нимес, ВКонтакте нимес, Одноклассникте нимес, алынҷа тадар форумын, тадар сайтта пазып тадарлай. Ӱгреніп алалар аны идерге. Ӱгреніп алалар хайди пірігіп, пір ӧменең, я, пір сағыснаң улуғ нимелерді пазып, тадар сайтын тударға. Ӱгреніп алалар ағаа. Анда даа піс хайди-да позыбысха тузалығ полып сағынчам. Мин айланчам пазох кӧні пу ӱзӱрігде айғасчатхан кізілерге, ну, сағынчам, пасхалары арса хозылар, я. Пу сағыснаң айланчам пазох пу араласчыларға. Ӱгреніп алалар идерге пір тадар сайтын. Пір тадар сайтын ӱс-тӧрт кізі сыданар тударға. Ну, айда 200 салковай полған кізі салза, анда хостинг ӱчӱн ахча саларға кирек. Паза сайттың анда хозых уродығлары, хостинг и доменное имя адалча. Аның ӱчӱн айза 200 салковай тӧлезе. Полған кізі тӧлеен полза, мин сағынчам, ол форум тудылар. Че сірернең хада нахлын сӧзінең полған Сибдей Том, сірер мағаа тарынмаңар, минің ӧӧн сағызым пазох мында. Тадар табаннар, тадар кізілер, хакастар. Кем хакас тілі ӱчӱн чӱрексіпче, ит полалар пурнада пастағы среда общения, хайди Евгений Тарков тіпче, тадар сайтын, тадар форумын. Че сірернең хада полған Сибдей Том, ӱндезіңер пу видеода. Ӱндезерге чарир ютубта, мағат поларҷых видео хоостыра ӱндестерін иткен ползар. Ол ютуб технологиялары. Мин тимдезім сірерге полыс пирерге. Че, паза тоғасханҷа.